Bakunzi b'igihugu, bantu mukunda igihugu cacu c'Uburundi, bantu mwebwe mwizera yuko igihugu cacu c'Uburundi ariyo maramuko yacu, aribwo bukiriro bwacu, mwebwe mwakivukiyemo, mukanagikuriramo, mukanagisaziramo, abenshi mukanagipfiramo, shaka mbaze inzego z'igihugu: mubona ko zoba zikora akazi zahawe nk'inshingano? Indahiro zoba zararahiye imbere y'igihugu n'ababakuriye ndetse n'abene b'igihugu, ibyo bazoshobora gukorera abenegihugu, boba babikurikiza mu ngiro, boba babishyira mu ngiro? Mumbonera koko kweri inzego z'igihugu zoba zikora akazi ko kurenganura umunyagihugu nk'uko bikwiye, cyangwa ziramushinyiza zikanamutoteza? Amubona je nkunda igihugu canje c'Uburundi, nkakunda inzego zanje zo mu gihugu canje aho ziva zikagera, ariko aho bigeze narihanganye kuva mu buto bwanje, nihanganira inzego z'igihugu. Aha mubona ndi imbere zanyu kuko ndiko ndababwira agahinda kari ku mutima k'iwanje. Bigeze kure, uno munsi cyangwa ejo mukabona napfuye cyangwa mukumva napfuye, ntihazogire umuntu azoza ababwira ati ngo Kanyombya yari umushwara cyangwa yari nyeshyamba cyangwa yari umuntu mubi. Ntibambewe habe na gato. Ntamubona nararenganijwe kuva na kera n'inzego z'igihugu, buri kanya, buri gihe, buri kanya, buri gihe, ngo nuko ibyo bakora ata hantu na hamwe ushobora kuja kubitwarira ngo hagire icyo babakorako, hagire icyo babavuzeko. Ahubwo ugiye kubitwarira, unaravye nabi akaba ari buhasigara. Ntushobora kuribwa n'inzoka ngo uje kwitwara gusato, kuko byose ni bimwe gusa. Aho mubona ndiko ndavuga uko, ndababaye kuno munsi wa none. Nk'ibisanzwe nari mvuye mu kiraka cyo gukora, nsanzwe ndi umukinnyi w'amareresi ngaha mu Burundi. Mvuye muri anniversaire aho nari mvuye gukora akazi nahora nkora, ariko ndabizize, nanzize akazi nama nkora n'imyambaro nama nambara. Baranyigenje ko abashinzwe umutekano w'igihugu baramuhohoteye, ubu bavunye amaboko y'iwanje ariyo yandonderera. Nimundabire izi nzego z'igihugu zofata zikagira umwenegihugu nk'uku. Nimundabire, nagendeye ku mpanuro y'umubyeyi kuva na kera, arambwira ati nzirinde gushwana, nzirinde umuntu azoba yambwiye nabi, nze nitware neza mu benegihugu nk'uko ndi umwenegihugu. Ubwa mbere narenganijwe na chef de cellule, ndenganwa na chef de quartier ndetse n'imbonerakure zabo, baza bandenganya bambeshera yuko ngo nafashe ku nguvu umwana w'umukobwa twari duhaye indaro, twabanye, twari tubanye ikintu cy'ikiringo cy'umwaka wose. Baje muri rusasuma babihereye ku kigenzo, ariko uwariko arakora rusasuma ariko arababwira ibyo bariko barakora ko atari byiza. Yagaraguye Nsabimana Pierre ari mu nzu isigwa Somana. Icyo yamubwiye ati: Chef de quartier wo muri cité. "Ihorere," ati, "wewe bandanya n'akazi k'iwawe," ati, "twebwe turazi ico turiko turakora." Bene gihugu, inzego z'igihugu, bavukanye mwese aho muherereye, bene mutima w'igihugu, bakuru b'igihugu, None iki kintu aka karengane ndiko ndarenganywa jewe, apo ko inzu nayo imuhebeye. Akarengane nyabaje. Shaka amaraso y'umwana andondera kwica. Shaka ndakubaza n'ukuri, aka karengane ndiko ndarenganywa nyabaje, ko kuba jewe ntariko ndagira iki, ko kuba jewe ntashwana, ko kuba nitwara nk'uko nshaka ko umubyeyi wanje yokashatse ko nitwara, birambabaje nubwo ndiko ndabivuga, kuko nzi yuko atabufasha nabutoye, ariko hakaba hari umuntu yoshobora kumufasha akaza akamariza aba bagabo ico boba bampoye. Mu by'ukuri iyo bagize neza, nari mvuye mfise umunezero, barampagaritse bambaza ikarangamuntu, ndaberetse ikarangamuntu yiwanje, uvuye ndababwira iyo mvuye, uvuka ndababwira ati byanditse ngaho nyine ku karangamuntu, ndaneta ko ndabibabwira, bacangura kunyita ko jewe ndi umunywa rumogi, ngo jewe nywa amabosta, ngo nywa ibirabira mu mutwe, ngo nta ingene wambaye. Ndababwira ati izi ni inyambaro zanjye, mvuye mu mareresi nk'uko nabibabwiye. Batangura kunyakiriza amakofi, batangura kunyakiriza zirya nkoni zabo, aranakubiswa nk'umusuma, amaboko yandonderera ngaya ngaha barayavunaguye. Ngiye kuba gute? Ngiye kubaho gute? Ngiye kubaho bande? De quartier Ndereya yagandaguye se uyu mwana wanje. Ndabasabye. Wanje n'igito muzosi aba wa mugabo yakuye umwana wanje amuziza ubusa kubera yicaye mu nzu isigasi, raba yamukoreye. Chef de quartier Andrea na chef de cellule Kaneziyusi ejo bundi yamushuriye ko agasho n'abaopeje, ubu nawe uraba ingene anyiciye umwana. Barongozi b'igihugu, inzego z'igihugu, kweri koko mwigisha abashinzwe umutekano kurenganya nk'uko mwigisha abashinzwe umutekano kurenganura abenegihugu cyangwa kubakinyiza no kubatoteza? Mubigisha kubambura utwabo cyangwa mubigisha kubungabunga iby'abenegihugu, bagakora akazi bashinzwe k'igihugu? Si kuvuga ngo ndiko ndabivuga ngo shaka amavyuzi cyangwa amajere, ntabyo ndiko ndakora nk'ibyo, ndiko mvuga agahinda kari ku mutima k'iwanje. Mbese ibi binshikira byama binshikira, nta bandi benegihugu vyoba byama bishikira, ariko bakabura aho bitura, bakabura intango cyangwa n'intambwe boshobora gushikako? Nukuri abenegihugu turiko turarengana kandi turiko turababazwa. Ni hamwe umwenegihugu aba ariko ararenganwa nk'uku, ejo hirya y'ejo nawe yavuze ati ashobora gufata akavuga ati nanjye ngomba nkorere igihugu, nanjye mbe nk'ibikoko nk'ibi, kuko saba n'ibikoko, ugaca usanga nawe agiye ku gihugu afise ingeso nk'izo. Hari n'abandi banga kujya imbere y'igihugu ngo barahirire igihugu yuko boshobora kugikorera, naze gukorera igihugu mbe ngo umupolisi cyangwa umusirikare, kubwo ibyo naba mbona byaba binshikira, nkavuga ati mbege ninamara nanjye gushikako, nanjye ngatoranywa nkarahizwa, jewe sinzohava mera nkawe, iyi nyambaro y'igihugu ntizohava ituma intera amashetani yo kumera nk'aba anya bariko bararenganya abantu nk'uko. Ni ukuri ndabasabye, inzego z'igihugu aho muherereye hose, mpereye ku mukuru w'igihugu. w'u Burundi, ndetse nimba aho bari n'abandi bakuru b'ibihugu b'ibindi bihugu, nimba ibi bintu by'amabishikaho, murabe ingene mwoshobora gutunganya leta imenye ukuntu ishobora gutwara abenegihugu babo, kuko ngo atahantu boshobora kuja kubitwarira. Mama, ugiye kubitwarira bobo, icyo bashobora kukudendereza bacakira uko nyene, kuko ari inzego z'igihugu. Wowe umwenegihugu nta jambo ufise, wowe umwenegihugu ntushobora gutunganirizwa. Ni ukuri ndabasabye, mfise agahinda ku mutima, n'uwo nokaririye naho nkifise, mfise umuvyeyi wanje umwe rukumbi n'abo tuvukana, ndetse n'abagenzi banje banyamira hafi, bazi uko jewe mbayeho. Ndabivuze ntazi yuko mu bazoba bankoreye ibinyi ejo hirya y'ejo bashobora kubibona, bashobora kunkuraho. Ni ukuri simfise ubwoba bw'urupfu urwo ari rwo rwose, kuko nta rupfu rusumbura urundi bampaye. Muragize neza nimba mushobora gutunganya igihugu mukagishyira ku murongo, kuko abenegihugu baza kuba inyamaswa bazigizwe namwe. Muroranirwe muri byose.